ukwitegurira umwaka w'ishure w'ibihumbi 2024 ushira ibihumbi 2025. Mu mwaka w'ishure twaraye turangije w'ibihumbi 2023 ushira ibihumbi 2024 twaratanze ikibazo ku banyeshure bahejeje umwaka w'icenda kugira ngo dutoremwo abafise uburenganzira bwo kuja mu mwaka wa mbere w'amashure y'inyuma y'ishure shingiro. Abakoze ico kibazo bangana n'ibihumbi 79 n'amajana 887. Twihweje ingene abanyeshure bamenye tugafatira kandi no kubibanza dusanzwe dufise mu mwaka wa mbere w'amashure y'inyuma y'ishure shingiro, ubushikiranganje bw'indero n'ubushakashatsi bwaciye bufata ingingo zikurikira. Abanyeshure bemerewe kuja mu mwaka wa mbere w'amashure y'inyuma y'ishure shingiro babwirizwa kuba baronse n'imiburiburi amanota 68 ku majana 2, no kuvuga amanota 32 kwijana muri iki kibazo ca leta twita Concours National. No kuvuga yuko abanyeshure bamenye ku rugero rw'ibice bingana 79 n'uduce 8 kwijana. Abanyeshure bayobewe bangana n'ibihumbi 16 na 97, no kuvuga abanyeshure 135 kuri buri komine, canke no kuvuga abanyeshure 5 bayobewe ku mutumba. Abo rero bayobewe barashobora kuza kwiyandikisha muri ya mashure y'imyuga twita ama centre d'enseignement des métiers, canke bagasaba ibibanza vyo kudubura ku mashure ivyo bibanza bisanzwe biriko. Abanyeshure bamenye iyo concours bafise uburenganzira bwo kuja mu mashure y'indaro canke kuja mu mashure ya leta yo mu gisagara ca Bujumbura mu bisata vyigisha ubuhinga, no kuvuga les filières techniques, scientifiques, indimi canke abiga ivyo kwigisha. Abo nabo babwiza ko baronse amanota 101 ku majana 2, no kuvuga amanota 50 n'igice kwijana. Twomenyesha yuko muri uyu mwaka w'ishure tugiye gutangura mu banyeshure tuzokwakira mu mashure y'uburaro hiyongeye ko abanyeshure ibihumbi 5. Ni naco gituma mwumva amanota twakiriye ko mu kuja mu mashure y'uburaro ari makugeranije nayo twara dufatira ko mu myaka iheze. Akanakigorore leta yakoze kugira ngo dushobore kwakira abanyeshure benshi mu mashure y'uburaro. Twomenyesha kandi yuko abanyeshure babatwa bashoboye gutora ico kibazo ca concours bose bafise uburenganzira bwo kuja mu mashure y'indaro, no kuvuga umunyeshure w'umutwa ashobora kuba yaronse n'imiburiburi 68 ku majana 2 afise uburenganzira bwo kuja mu mashure y'uburaro. Ku banyeshure babatwa 175 bakoze Concours National, 124 nibo bashoboye kumenya ico kibazo ca Concours National. Twamenyesha yuko abanyeshure baronse amanota 60 n'imiburi 268 ku majana 2, no kuvuga 32 kwijana batashoboye kuronka uburenganzira bwo kuja mu mashure y'indaro canke mu mashure ya leta yo mu gisagara ca Bujumbura, bafise uburenganzira bwo kuja mu mashure y'amakomine basanzwe baturukamwo canke aho hose bazoronka ikibanza. Mu mashure y'imyuga amwe twita centre de formation professionnelle hazojayo abanyeshure basanzwe batoye ico kibazo ca leta Concours National, ariko nibo bazoja kwiyandikisha kuri ayo mashure. Hanyuma amashure bishitse akaronka ibitigiri birengeye ubushobozi afise, bazoca bakoresha ikibazo kugira ngo bahitemwo abaciye ubwenge kurusha abandi. Mu mashure yakarorero naho nyene twarashizeyo abanyeshure bahejeje umwaka w'icenda, ariko abo twashizeyo twafatiye ku manota baba baronse, no kuvuga
abarose amanota meza cane kurusha abandi. Tugerageje rero kuraba ingene intara zagiye zirarusharushanya mu kumenya, dusanga intara ya Karusi ariyo yabaye iya mbere ifise n'umwimbu w'amanota 97.16 kwijana. Hagakurikira intara ya Makamba yarose novuga umwimbu todoresit wa 90.7 kwijana. Hagakurikira Muyinga yarose umwimbu w'amanota 88.5 kwijana. Iya kane ni intara ya Ruyigi yarose umwimbu w'amanota 87.54 kwijana. Iya gatanu ni intara ya Kayanza yarose umwimbu w'amanota 85.36 kwijana. Iya gatandatu ni intara ya Muramvya yarose umwimbu w'amanota 85.18 kwijana. Iyindwi ni intara ya Cankuzo yarose umwimbu w'amanota 83.27 kwijana. Iyo umunani ni intara ya Ngozi yarose umwimbu w'amanota 81 kamwe kwijana. Hagakurikira intara ya Bubanza yabaye y'icenda ifise umwimbu w'amanota 80.53 kwijana. Iy'icumi ni intara ya Rutana yarose umwimbu w'amanota 79.20 kwijana. Intara ya 11 ni intara ya Kirundo yarose umwimbu w'amanota 79.3 kwijana. Hagakurikira intara ya Gitega yarose umwimbu w'amanota 78.40 kwijana. Hagakurikira intara ya Bujumbura yarose umwimbu w'amanota 76.13 kwijana. Iya 14 ni intara ya Cibitoke yarose umwimbu w'amanota 73.49 kwijana. Iya 15 ni intara ya Mwaro yarose amanota 72.30 kwijana. Iya 16 ni intara ya Bururi yarose amanota 71.35 kwijana. Iyi 17 ni intara ya Rumonge yarose amanota 68.30. Intara ya 17 ni intara ya Rumonge yarose amanota 68.31 kwijana. Iya 18 ni gisagara ca Bujumbura yarose amanota 67.53 kwijana. Ikomine 10 za mbere, iya mbere ni komine ya Bugenyuzi yo mu ntara ya Karusi yarose umwimbu w'amanota 99.53 kwijana. Hagakurikira ikomine ya Buhiga yo mu ntara ya Karusi yarose amanota 97.64 kwijana. Iya gatatu ni komine Gitaramuka yo mu ntara ya Karusi yarose amanota 97.51 kwijana. Hagakurikira iya kane komine Mutumba yo mu ntara ya Karusi yarose amanota 96.35 kwijana. Iya gatanu ni komine Gihogazi yo mu ntara ya Karusi yarose amanota 96.16 kwijana. Iya gatandatu ni komine ya Shombo yo mu ntara ya Karusi yarose amanota 95.96 kwijana. Iyindwi ni komine Kayogoro yo mu ntara ya Makamba yarose amanota 95.71 kwijana. Hagakurikira ikomine ya Rugazi yo mu ntara ya Bubanza yarose amanota 95.60 kwijana. Iyicenda ni komine Nyabikere yo mu ntara ya Karusi yarose amanota 95.10 kwijana. Komine yabaye iy'icumi ni komine Bugabira yo mu ntara ya Kirundo yarose amanota 95.9 kwijana. Komine zabaye izanyuma, Nyamurenza mu ntara ya Ngozi yarose umwimbo w'amanota 68.59 kwijana. Hagakurikira komine Gitanga yo mu ntara ya Rutana yarose amanota 68.53 kwijana. Hagakurikira komine Mugamba yo mu ntara ya Bururi yarose amanota 67.75 kwijana. Hagakurikira komine Bubanza yo mu ntara ya Bubanza yarose amanota 67.64 kwijana. Hagakurikira komine Nyabiraba yo mu ntara ya Bujumbura yarose amanota 65.
n'ibice 88 kwijana. Hagakurikira komine Vyanda yo mu ntara ya Bururi yarose 68 n'ibice 63 kwijana. Hagakurikira komine Rumonge yo mu ntara ya Rumonge yarose amanota 63 n'ibice 46 kwijana. Hanyuma hakaza komine Kayokwe yo mu ntara ya Mwaro yarose amanota 62 n'ibice 53 kwijana. Hagakurikira komine Murugwi yo mu ntara ya Cibitoke yarose amanota 61 n'ibice 79 kwijana. Iya nyuma mu makomine yose ni komine Ntahangwa yo mu gisagara ca Bujumbura yarose umwimbu w'amanota 60 n'ibice 66 kwijana. Amashure 10 ya mbere yamenye kurusha ayandi. Iya mbere ni lycée d'excellence yo mu Ngagara mu gisagara ca Bujumbura yarose umwimbu w'ijana kwijana n'amanota moyenne, ivyo twita moyenne 86 n'ibice 29 kwijana. Iya kabiri ni ishure yakarorero y'Igitega excellence Musinzira nayo nyene yarose umwimbu w'ijana kwijana n'amanota moyenne 83 n'ibice 11 kwijana. Ya gatatu ni ishure yakarorero Saint Joseph yo mu Rusengo mu ntara ya Ruyigi nayo nyene yarose umwimbu w'ijana kwijana n'amanota moyenne 82 n'ibice 11 kwijana. Iya kane ni ishure yakarorero y'Imakamba mu ntara ya Makamba yarose umwimbu w'ijana kwijana n'amanota moyenne 79 n'ibice 94 kwijana. Iya gatanu ni ishure yakarorero y'Imusenyi ari yitangara mu ntara ya Ngozi nayo nyene yarose umwimbu w'ijana kwijana n'amanota moyenne 78 n'ibice 45 kwijana. Hagakurikira École Saint Joseph yi Bujumbura nayo nyene yarose umwimbu w'ijana kwijana n'amanota moyenne 76 n'ibice 84. Hagakurikira SOS yo mu Rugombo mu ntara ya Cibitoke nayo nyene yarose umwimbu ijana kwijana na moyenne y'amanota 76 n'ibice 43 kwijana. Hagakurikira y'umunani École Saint Archange y'Ingozi nayo nyene yarose umwimbu ijana kwijana n'amanota 78 n'ibice 21 kwijana. Iy'icenda ni NR Nyabugete yo muri komine Muha mu gisagara ca Bujumbura yarose umwimbu w'ijana kwijana n'amanota 72 n'ibice 53 kwijana. Iy'icumi ni Petit Seminaire Dutwe yo mu ntara ya Ruyigi nayo nyene yarose umwimbu ijana kwijana n'amanota moyenne 71 n'ibice 11 kwijana. Amashure 10 ya nyuma ya mbere ni Ekofo Katazimiza yo muri komine Bisoro mu ntara ya Mwaro. Iyindi ni Efrazap yo muri Muha mu gisagara ca Bujumbura. Iyikurikira ni LTP Bubanza yo muri komine Bubanza mu ntara ya Bubanza. Iyindi ikurikira ni EMP yo muri gisagara ca Bujumbura muri komine Ntahangwa. Iyikurikira ni CS Sakab yo muri komine Muha mu gisagara ca Bujumbura. Iyikurikira ni LT Bukirasazi muri komine Ntahangwa mu gisagara ca Bujumbura. Iyikurikira ni Lycée Ideal Dororizo yo muri komine Mukaza mu gisagara ca Bujumbura. Yindi kurikira ni Lycée Technique Buterere yo muri gisagara ca Bujumbura muri komine Ntahangwa. Hagakurikira Etaribu yo muri Mukaza mu gisagara ca Bujumbura. Hakaza rero ya nyuma Redemep School do Kibenga yo mu gisagara ca Bujumbura muri komine Muha. Iruhande rero y'ico kibazo Concours National twarakoresheje kandi n'ikibazo gitanga uburenganzira kuja mu mwaka w'indwi mu mashure yakarorero. Nkuko mubizi ayo mashure yakarorero na mashure atanu akaba ari mu buseruko, mu burengero, mu bumanuko, mu buraruko no hagati mu gihugu Igitega. Twari dufise ibibanza amajana 240 mu mwaka w'indwi w'amashure yakarorero. No kuvuga yuko ishure yose ifise uburenganzira bwo kwakira abana 30 mu kirasi. Intara iba ifise igitigiri c'abanyeshure ifitiye uburenganzira kandi ico gitigiri gica kigerageza gusabikanywa n'amakomine agize iyo ntara. Ariko rero
kubera ari amashure yakarorero abwiza kujamwo abana baciye ubwenge kurusha abandi. Ari naco gituma twafashe urugero rw'amanota 70% kugira ngo umwana aronke uburenganzira bwo kuja muri ayo mashure. Nukuvuga yuko umwana nubwo yoba ari wa mbere muri commune canke ari wa mbere mu ntara adashikana amanota 70% ntaronke uburenganzira bwo kuja mu mashure yakarorero. Dufatiye rero kuri ivyo, uyu mwaka twasanze hariho intara zidashobora kuronka ibitigiri vyose zari zitegekanirijwe. Aha twamenyesha yuko intara ya Bubanza yarose ibibanza bitatu yari ifise uburenganzira ku bibanza 15, intara ya Kayanza yarose ibibanza bitandatu yari ifise uburenganzira ku bibanza 15, intara ya Karusi yarose ibibanza 12 yari ifise uburenganzira ku bibanza 15, intara ya Kirundo yarose ibibanza 11 yari ifise uburenganzira ku bibanza 15, intara ya Muramvya yarose ibibanza 11 yari ifise uburenganzira ku bibanza 15, intara ya Muyinga ifise ibibanza 14 yari ifise uburenganzira ku bibanza 15, intara ya Mwaro ifise ibibanza 10 yari ifise uburenganzira ku bibanza 15, intara ya Rumonge ifise ibibanza 8 yari ifise uburenganzira ku bibanza 10, intara ya Rutana ifise ibibanza 8 yari ifise uburenganzira ku bibanza 10. Nukuvuga yuko ishure yakarorero y'Imusenyi Ingozi yabwizwa kwakira abanyeshure 60 bavuye mu ntara za Kirundo, Ngozi, Kayanza na Muyinga. Ariko rero kubera batashoboye kuronka ibibanza vyose bari bandikiwe, no kuvuga yuko muri ivyo bibanza 60 ibibanza 12 vyaciye bihabwa izindi ntara zashoboye kuronka abanyeshure bashikana canke barenza 70%. No kuvuga rero izo ntara zaciye zongerwa ibibanza ni intara ya Bujumbura, intara ya Cibitoke, intara ya Makamba, isagara ca Bujumbura, intara ya Gitega n'intara ya Ruyigi. Tugasaba rero abayobozi bizo ntara bafatanije n'abajejwe intwaro ko boshiramwo inguvu kugira ngo mu kibazo cyo mu mwaka uza baze bashobore novuga kugarura ibi bibanza bahejeje guhomba uyu mwaka. Duciye rero tuboneraho akaryo ko gusaba abayobozi b'indero mu ntara kugira ngo ku munsi wa gatatu igenekerezo rya 4 z'ukwezi kw'icenda uyu mwaka nyene baze batonde muri wa mugwi ujejwe orientation ngaha mu gisagara ca Bujumbura kugira ngo babahe urutonde rw'abanyeshure bashoboye kurungikwa mu mashure y'uburaro no mu mashure ya leta yo ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Tugaca rero dusaba abanyeshuri nabo ko bazoca baja kuraba aho izo ntonde zizoba zimanitse kuva ku munsi wa 4 muri iyi ndwi nyene turimwo kugira ngo bace bitegurira umwaka w'ishure w'ibihumbi 2024 ushira ibihumbi 2025 uzotangura itariki 16 z'ukwezi kw'icenda umwaka w'ibihumbi 2024. Twashaka kumenyesha kandi yuko uyu mwaka twuguruye amashure abiri y'uburaro ariyo yaya. Irya mbere ni ishure twita Lycée Technique Nyanza-Lac, ishuri ryigisha imyuga risanzwe riri muri commune Nyanza-Lac, ryari ryarubatswe nk'ishure y'uburaro ariko ryatangiye gukora mu mwaka w'ibihumbi 2008 ushira ibihumbi 2009 kugeza ubu rikaba ritari bwaronke indaro. Uyu mwaka rero rizoca ritangura kuba ishure rifise indaro. Ishure rigira kabiri ni ishure ryigisha imyuga ryitwa École Technique de Référence ry'Imakamba, yari ryegukira Ecclesia Katolika, ariko bakaba badusavye yuko tworigira ishure rya leta risanzwe ryegukiye Ecclesia Katolika kandi rifise uburaro. Ayo mashure twarayagendeye ariteguriye koko kwakira abanyeshure mu buraro muri uyu mwaka w'ishure tugiye gutangura. Tukaba rero twifurije abigisha n'abanyeshure uburuhuko bwiza, tubifuriza kandi ibikorwa vyiza mu mwaka w'ishure tugiye gutangura,
w'ibihumbi 2024 ushira ibihumbi 2025 uzotangura nkuko twabimenyesheje itariki 16 z'ukwezi kw'icenda uyu mwaka.